Thiripu chiklo niphai pho arni Nijang Karbi Anglong Rongkhang LAC arlo mate Rongkhang MAC constituency arlo Hanlokrok ahavar along Assam Matribhumi Dal arat chari asong atum pen MLA kilik apharman vote kerek amei kepaman pon. MLA kilik kachedandunji aphan Assam Matribhumi Dal asong apharman West Karbi Anglong arlo along pen Joysing Rongpi, Gilbert Teron lapen klemrapet arisangho atum pen MLA kilik kachedandunji aphan methai dopon bomsi pini lethot sitame Rongkhang MAC constituency arlo Hanlokrok ahavar along mei padoponlo. Assam Matribhumi Dal asong pen labangso amei kepaman pon along Gilbert Teron pen kechari pon amei along Joysing Rongpi alohi aman pen chetongdunsi rat pen penang an alam chethan chimum padoponsi haladak arat atum sitame keduk kesung alam chethandunlo. Lapen rong along school ahem do than bang ave anparta lang kethe apor lang nangkangdun pen kedanglok nelitum ahavar along penang an kesung ason do pusi mei along chethandun. Halapu Assam Matribhumi Dal asong japo atum pen lahai akeduk kesung pen kachepajok thekji aphan kilik ahut nelitum asong aphan le vote nangjok pen nangpahailote lahai kadokave akesung pen chepajok longpo pusi thanpon. Dung, Saura arong nelitum kachingrum alamthe lapu-anlo, Assam Matribhumi Dal hoi pen nelitum election ta pathudunji. Lapen alanglitum ongdung pen ladak nangchetongdun lapu-anlo BJP kedo kelak lo tum. Athe BJP kedo pen latum thangta longde. Thangta ave school, college kedunji aphan avarsai ta ave, lapen lang kejor aphan ta ave. Lapen dak school do amastor ave. Apotsi nelitum BJP dodelo pusi alangtum semetang dutlo apotsi nanglitum la adol kimi along, aparty kimi Assam Matribhumi Dal, pu nanglitum kevang apa apot nelitum ne rongpiklo pusi alangtum pulo. Apotsi alangtum labangso dol keparengji aphan lapen non kevangji election ta labangso aparty aphansi nelitum vote pivekpo pusi alangtum semetang dutlo. Apotsi latum aphan nelitum ning aklong pen choro parpiklo Saura amohila atum aphan, puruk atum aphan, lasi ladak pini nelitum ongdung pen nangchetong alamthe lahenlo. Lasi ansi non nangtum kilik chedandunji aphan ansi chesik chedang pontanglo. Nelitum chesik chedangpiklo, inglong arlok thoi inglong atum ke nelitum along tin ke media paklangkle. Sitame nelitum prai long throkkep throksikep adi meeting do-etlo. Lapen ongdung pen nelitum arlo prai non kedotang ke suri nerkep sirkep ba suri kep an pleng-et tanglo nelitum supporter. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.